Sakbay pa yung makipagpaset ng iti miyembro iti Team Philippines iti 13 ASEAN Para Games ton Enero 20 aging 26 ijay Ratchasima, Thailand. May kandag ito'y iti cash bonus. Makaawat ng iti atleta ken coaches iti tig 6,000 pesos. Bonus agapo iti Philippine Sports Commission. Maragsakan met ni Philippine Delegation Deputy Chef de Mission Francis Kiko Diaz iti napindas adamag agapo ken PSC Chairman Patrick Pato Gregorio gapo mas inspirado pa dagiti atleta. Adan kabuklan nga duagasot sa 16 nga atleta iti makipagpartisipar iti Paralympic Games no sa dino idaluan ni wheelchair racer Gerald Pin Mangliwan ngagserbi kas flag bearer iti Team Philippines. Malaksid iti cash bonus, may kanpa iti cash incentives dagiti atleta ang makagunod iti medalya kas iti bronze medalist ang makaawat iti 30,000 pesos, silver medalist iti 75,000 pesos ken 150,000 pesos iti gold winner. Malagip nga iti 2023 edition iti kompetisyon ana nga iti Cambodia imakop ti Pilipinas iti 33 golds, 33 silvers ken 50 bronze medals. Imanay ang naglipas kas 5th placer iti torneo. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak R.